Dans cet exercice d'application, nous allons apprendre à utiliser une fonction définie par une intégrale. Pour ce faire, nous allons utiliser l'exercice suivant. On nous donne donc une fonction grand F de x définie à l'aide d'une intégrale, définie sur un intervalle 0 plus l'infini. Attention ici à ne pas confondre les variables. Nous avons deux variables t et x. T, c'est la variable dans l'intégrale qui va nous indiquer par rapport à quelle variable justement on doit trouver la primitive de racine de t plus 1. Et x, c'est la variable traditionnelle qu'on utilise dans les fonctions. Vous pouvez essayer de faire l'exercice, et une fois que vous aurez terminé, découvrir la correction détaillée. Nous avons donc ici affaire à une fonction définie par une intégrale. On sait qu'une intégrale, ça représente une aire, donc la fonction grand F est donc l'équivalent d'une surface. Et donc en calculant grand F de 3, ça va représenter l'aire sous la courbe entre 0 et 3, puisque x va prendre la valeur de 3, et cette aire, c'est celle qui apparaît en orange ici. Nous allons maintenant déterminer la dérivée de grand F de x. On sait que la fonction racine de x plus 1 est continue sur 0 plus infini, donc elle est dérivable sur 0 plus infini, c'est un théorème du cours. Pour mieux comprendre, on pourrait poser grand F de x égale grand g de x moins g de 0, où grand g serait une primitive de racine de x plus 1. Et en dérivant grand F de x, on trouverait donc grand g prime de x qui donnerait racine de x plus 1, et g de 0 vaudrait 0, puisque g de 0 c'est une constante, et on sait que la dérivée d'une constante est nulle. Donc on obtiendrait bien le résultat à la fin, à savoir f' de x, grand f' de x égale racine de x plus 1. La fonction racine étant positive sur l'intervalle d'étude, on peut donc en déduire directement la variation de grand F est donc croissante sur l'intervalle d'étude entre 0 et plus l'infini.